guys, sekarang Nah, ini dia ayam Bangkok Alfarizi. Nah, ayam Bangkoknya ini lagi terkena penyakit ngorok. Jadi untuk ngobatin ngoroknya itu Alfarizi punya tips yang gitu untuk kawan-kawan pecinta ayam Bangkok. Mungkin yang nonton video ini lebih mengerti untuk mengobati ayam Bangkok yang ngorok, tapi di sini Alfarizi mau coba bagi-bagi sedikit tips untuk biar ayamnya nggak ngorok lagi. Ayo kita lihat Alfarizi menyiapkan bahan-bahan buat obat ayam Bangkoknya. Di sini Alfarizi lagi ngiris bawang. Di situ kita lihat dia lagi ngiris bawang merah dan juga bawang putih. Jadi ayam Bangkok itu kalau dia ngorok cukup diobati dengan bawang merah dan bawang putih. Insya Allah ayam Bangkoknya bakal sehat lagi. Nah, itu Alfarizi namanya sedang mengiris bawang. Sekarang Alfarizi lagi nyiapin lagi berusaha memasukkan bawangnya ke dalam mulut ayam Bangkok. Itu pelan-pelan banget ya. Aduh, nggak kena. Nah, ini dia cara agar ayam Bangkok kita nggak ngorok lagi. Alfarizi menyiapkan ayamnya, menyiapkan bawangnya, dan ayamnya tadi disuapin bawang tadi. Nah, mungkin sekian dulu cara mengobati ayam Bangkok yang kena penyakit ngorok. Terima kasih telah mengikuti tips dari Alfarizi cara mengobati ayam Bangkok. Jangan lupa like dan subscribe videonya ya. Terima kasih.